siis restaureerima vanu haute-couture kleite. Ma arvan, et tänava maailmas haute-couture üldse käsitsi tehtud töö on paraku kaduv kunst ja me peame kõik olema väga õnnelikud, et leidub ikkagi maailmas inimesi, kes tunnevad vanade riiete anatoomiat ja nende hingeelu. Aga kui on võimalik kohtuda inimesega, kes on näinud neid kauneid kangaid ja riideid seespoolt ja oskab nõu anda, kuidas saavutada saavutamatut, ma arvan, et see on väga suur privileeg. Meil tuleb siis esimene interaktsioonidesaini suvekool Eesti Akadeemias. Ja selleks me toome siia väga ägeda õppejõu Kanadast, Armen Haigi. Ja põhimõtteliselt suvekool saab olema selline sissejuhatus interaktsiooni disaini. Et see on siis selline nädala aega käed külge workshop, seal on päris palju teooriat, on päris palju kriitilist disaini, mõtlemist asjad üle. Et mingid eelnevad oskused, progemisoskused sellised ei ole nagu üldse vaja. Ja igal hommikul on selline teooriablokk, kus on minu pikem monoloog, kus saab osaleja päris põhjaliku ülevaate, mis siis toimub Eesti kunstimaastikul. Ja pärast lõunane osa on siis vaba, paneme rohkem rõhku arutelule, kuulajate, muljetele ja nii edasi. Külastame kunstnike nende stuudiotes, külastame erinevaid kunstinäitusid, tutvume erinevate institutsioonide tegijatega ja seega siis saab see osaleja nii sellise võib-olla teooria, aga siis ka sisse vaate siis praktikas. Väga paljud asjad meil ühiskonnas toimuvad numbriliste näitajate pealt, et umbes, et palju on liikluse läbi lase või palju kuskil inimesi elab ja sellest tähtuvalt tehakse suuri otsuseid. Every year more around 3,000 people only in Europe die on the street. There are two things. This one is people's behavior, the other is also the fault of the infrastructure. If we could contribute to that, would be really nice.